Nani siya de wngwi pai na ani si? Siya wng paio. Nwng siya wng ma paio. Hwnkhe swba swba bo hai khe ma cha? Naha di bono bo. Are purnima no bugi, bugi na. Ma wng, ma ma wng, na lengwi de pai, na si sawi de tong. Nirok jana de ma hus de ma nirok tong, ma nirok bwsak ma wng mano. Masa ya kho. Hwnkhe nirok no twma twma khai borok. Bono chwng nirok aphano phulok sadi. Nirok phulok wi sadi. Chini bebasta tongo, chwng khaini tabok. Sadi, ano horok nangwi. Ang hai ni ang sir bai kok sana thangma si, bo ano buphang tola twlai thango. Oro khe ano motom bo su, bipis rwui, oro khe gari bisingo ulta. Obo no khai bo hai khe. Hwnkhe tei norok omo hai khaijak tongmani bo, norokni miss rok, akon rok, podre por master rok kebo omo hai no sirwknai tongmani, kebo kaso rwknai rok le kebo de kwrwi de. Tisa hin nangno chwng sakani tong, sakhe chwng bo borok ni bo kha basa, chwng bo borok no, borok chwng bo phiyok nai, chwng bo borok no thang. Acha, norokni je phwrwngnai norokni teacher rok khe jotono kaham no phwrwngo, kaham no khaio. Phiya norokni o chairman nokphang simi ni norokno omo hai lama o twigo. Khe je nirokno phwrwngwi tongnai, nirokno naikolwi tongnai, a purnima, nirokni yang tokpho de tong, nirok jephru de tongma tongphuru, nirokno de suba na suba ya de, boni yang de dai, bono bo nirok sadi. Khorang kotor se khe sadi ta. Borok su subaya. Hwnkhe nirok jephuru omo hai gotna wng tongphuru nwng borokno idi sa, borokno idi saka. O purnima no nirok. Saya ko, ko. Hamani ha complain ya, complain ya, hwnkhe sanjani. Bini bo complain ya, bono bisas chaya khe. Nije no, ini, complain ya, sa. Nang mi song boding boding khe kau sakhe. Chwngno khe sadi. Ang lung tongo bacteria, ang virus no, ma khi ma, lung ya tongo, oro lung tongo. Sir, okor ang bai pai. Suphai hwnkhe oro ang ko lung tongo. Hwnkhe abo months hwnkhe, June ni 23, 6 month, 2021, abo oro. Oro se bo ang bai pai hwnkhe ang hwnkhe, Nono tei twma twma rok no bo kok sa, bono bo nwng kwplai sadi. Ang kuchi tebe ha lung, hwnkhe tebe lung phiye. Oro room change khe pore lung ko hwnkhe ano tila bo madam bo tongo. Sir o bo ni bihi hwnkhe sir o ko ja daily room o ano tila bo ano kok sung. Nwng mani lung ano side si hinwi swngo hwnkhe, ehe ang siya hinwi sa, bo se bo hinkhe. Nwng mani lung side si hinwi swngo ang bo siya hinwi sa siya khe. Chwngwi horo se bo bikhe, problem o se ake lung hinwi bo ang sai sa sa. Hwnkhe oro bathroom khe teibo kisma hwnkhe hor bo yakhe bo ake hwnkhe. Ang saya bo kokno ang khulo sa saya. Swkang bo khe problem wngkha. Ogur hwnai abo o norok je tabuk norok hostel tongmani o school ni soi nokphang hin khwnamani bo bwswk jora tei kubui khe sai khwna rwdi. Norokni chairman, norokni school ni chairman de bo Ogur Debbarma. Nokphang de, o school ni nokphang de. Norok boni school o norok, boni school o, borokni school o porewi hostel o tongmani no o chairman nokphang hai khaio, hai nya ble.